Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Паянхи кӑларӑма савӑнӑҫлӑ хыпартан пуҫлар. Чӑваш Ен наци телерадиокомпание камер пырасси паллӑ пулчӗ. Пуҫлӑх тивӗҫне малашне Александр Николаевич Магарин пурнӑҫлӗ. Кун пирки паян журналистсене пуҫтарса пӗлтерчӗҫ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн пуҫлӑхӗн пуканӗ иртнӗ ҫулхи ҫу уйӑхӗренпе пушӑ. Халиччен ун тивӗҫӗсене Юлия Страйкова туса пынӑ. Пӗрремӗш конкурс ҫӗртме уйӑхӗнче пулнӑччӗ. Ун чухне комисси членӗсене тивӗҫтерекен ҫын тупӑнман. Черетлӗ конкурса вара сакӑр ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӗсем пурте телевидени е радио тытӑмӗнче ӗҫлесе курнӑ ҫынсем. Конкурс комиссийӗ те самай улшӑннӑ. Информаци политикин министерствин ӗҫченӗсемсӗр пуҫне общество деятелӗсене, журналистран пуҫласа депутат таранах кӗртнӗ. Комисси членӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, кандидатсенчен пурне те пӗр пек ыйтусем панӑ. Пӗтӗмӗшле балсене шута илсен вара Александр Магарин мала тухнӑ. Александр Николаевич журналистикӑри ҫул-йӗрне телевиденирен пуҫланӑ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанине пуҫарса ярас ӗҫе те тӳпе хывнӑ. Ун чухне вӑл министерствӑра тӑрӑшнӑ. Шел пулин те, паянхи кун тӗрлӗ сӑлтавсене пула эпир Чӑваш наци телевиденийӗн кӑларӑмӗсене республикӑри пур куракан патне те ҫитерейместпӗр-ха. Кунта, паллах, техника кӑлтӑкӗсем, сӑлтавӗсем, пиртен килмен сӑлтавсем, калас пулать ӗнтӗ чылай. Татса пама май ҫук ыйтусем тесе шутламастӑп. Вӗсене пӗчӗк-мӗчӗккӗн татса пама майсем тупасах пулать. Вӗсене шыратпӑр эпир. Хальччен ӗҫленӗ ҫынсем те, малашне ӗҫлекен ҫынсем те ӑна питӗ лайӑх ӑнланатпӑр. Ҫак тӗллев вӑл пирӗн чӑн малта тӑракан тӗллевсенчен пӗри. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн тытӑмне телевидени тата икӗ радио кӗрет. Александр Магарин шучӗпе вӗсен малашлӑхӗ пур. Ытти кӑларӑмсем хушшинче вара хӑйсен вырӑнне тупнӑ ӗнтӗ. Телевидени тата вӑл хӑйне евӗрлӗ ӗҫ. Унта енчен те пӗр шухӑшлӑ ҫынсем пулмасан, пӗр-пӗрне лайӑх ӑнланакан ҫынсем пулмасан, унта тӗрӗспе каласан телевиденинче ӗҫлеме майӗ те ҫук. Унта пулмалла команда ӗҫӗ, вӑл пӗр йышпа тумалли ӗҫ, пӗччен тумалли ӗҫ мар. Тата унсӑр пуҫне пирӗн штатра тӑман ӗҫченсем те чылай. Вӗсем республикӑра чӑваш халӑх историйӗнче, культуринче палӑрнӑ ҫынсем. Вӗсем валли те тата ытти енӗпе паллӑ, пултаруллӑ тата ахаль ҫынсене те чӑваш телевиденийӗнче, ман шутпа, яланах вӗсем валли вырӑн тупӑнӗ. Паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев республикӑри омбудсменсемпе тӗл пулчӗ. Иртнӗ ҫула пӗтӗмлетме, татса паман ыйтусене уҫӑмлатма ыйтрӗ вӑл. Ҫын прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй институчӗ 2012 ҫулхи раштав уйӑхӗренпе ӗҫлет. Юрий Кручинин сӑмахӗсем тӑрӑх, ҫынсем ытларах право хӳтӗлекен органсен ӗҫӗ-хӗлӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусемпе килеҫҫӗ. Социаллӑ тытӑма илес пулсан вара ҫурт-йӗр йывӑрлӑхӗсем чылай пулни палӑрать. Вячеслав Рафинов ҫулталӑк тӑршшӗпе республикӑри ача ҫурчӗсенче тата реабилитаци центрӗсенче темиҫе хутчен те пулнине пӗлтерчӗ. Унта пурлӑх тата пурӑнмалли условисем енчен лару-тӑру япӑх мар. Ҫулленех пилӗкҫӗре яхӑн тӑлӑх ача шута илеҫҫӗ. Пӗлтӗр кӑшт сахалрах пулнӑ, 432 пепке. Анчах малтанхи пекех 80 проценчӗн ашшӗ-амӑшӗ чӗрӗ-сывӑ. 455 тӑлӑха ҫурт-йӗрпе тивӗҫтернӗ. Анчах кунта та йывӑрлӑхсӑр мар. Ашшӗ-амӑшӗсӗр ӳсекенсем валли патшалӑх укҫа-тенкӗ уйӑрать. Ҫавна май ача ҫуртӗнчен тухнӑ ҫӗре вӗсен перекет кӗнеки ҫинче самай пысӑк нухрат пуҫтарӑнать. Ҫӗнӗ хваттере сӗтел-пукан илсе лартма ҫителӗклӗ вӑл. Социаллӑ тӑлӑхсене вара ашшӗ-амӑшӗ алимент тӳлет. Чылайӑшӗ ҫакна тивӗҫлӗ пурнӑҫламасть. 2012 ҫулта республикӑри 44 ачана усрава илнӗ. Вӗсенчен вунтӑххӑрӑшне ют ҫӗршыв ҫыннисем. Пӗлтӗр усрава илнӗ 43 ачаран хӗрӗхӗшӗ хамӑр ҫӗршыврах юлнӑ. Предпринимательсен прависене хӳтӗлекен уполномочи институчӗ чи ҫамрӑкки. Иртнӗ ҫулхи пуш уйӑхӗнче йӗркеленнӗ вӑл. Владимир Иванов калаҫӑва йывӑрлӑхсенчен пуҫларӗ. Предпринимательсен ӗҫне ҫӗр ыйтӑвӗ чылай чӑрмав кӳрет. Калӑпӑр, саккунпа килӗшӳллӗн аренда укҫине вӑхӑтра тӳлесе тӑрсан та строительство ӗҫӗсем вӗҫленмен-тӗк, ҫӗре каялла илсе тепӗр хутчен аукцион ирттерме ирӗк пур. 90-мӗш ҫулсенче хӑйсен ӗҫне пуҫарнисем те паян ҫӗр хучӗсене тунӑ чухне чылай йывӑрлӑхпа тӗл пулаҫҫӗ. Михаил Игнатьев ҫак тапхӑрта уполномоченнӑйсен институчӗ хӑй тивӗҫне туллин пурнӑҫланине палӑртрӗ. Ҫынсем тӗрлӗ инстанцие ҫитнӗ хыҫҫӑн ниҫтан пулӑшу илейменнине туйсан шӑпах омбудсмен патне ҫул тытаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов. Хула администрацийӗнче ҫул-йӗр тӑвакан, юсакан тата ӑна пӑхса тӑракан пӗрлешӳсен ертӳҫисемпе канашлу ирттерчӗҫ. Унта хутшӑннисем ҫулсен пахалӑхне тишкерчӗҫ. Олимп ҫулӑмӗ Чӑваш Ене килнӗ вӑхӑт тӗлне халӑха паха ҫулпа тивӗҫтерес тӗлӗшпе Дорэкс пӗрлешӳ раштав уйӑхӗнче 130 тӑваткал метр асфальт юсаса йӗркене кӗртнӗ. Хӗл ӑшӑ килнӗрен тата сывлӑш температури улшӑннӑран ҫулсен пахалӑхӗ самаях япӑхланчӗҫ. Ҫул-йӗр юсакан предприяти ертӳҫисем хулари урамсенче чылай вырӑнта пысӑк путӑксем пулнине палӑртрӗҫ. Хальлӗхе план тӑрӑх 200 тӑваткал метр ҫул юсама палӑртнӑ. Юсав ӗҫӗсем кӑрлачӑн тӑххӑрмӗшӗнчех пуҫланнӑ ӗнтӗ. Пӗлтӗр Чӑваш автоҫул пӗрлешӳ база такӑрлӑхне тӗпрен юсаса паха ҫулпа тивӗҫтерчӗ. Малтан унта ҫӑмӑл автомашинӑпа пачах иртсе кайма пулман. Ҫавӑн пекех канашлура Пирогов урамӗнче хӑш-пӗр вырӑнта юсамалли пысӑк путӑксем пур терӗҫ. Октябрь кӗперӗ ҫинчи асфальт та юсав ӗҫӗсене кӗтет. Калининпа Гагарин урамӗсене ҫыхӑнтаракан Ункӑри ҫул ҫинче юсамалли те пайтах. Асӑннӑ ӗҫсене кӑрлачӑн 17-мӗшӗнчех вӗҫлемелле. Ҫулсен пахалӑхне тӗрӗслеме ятарлӑ комисси тухӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Шупашкарти 25 шкул кӑҫал Раҫҫейри чи лайӑх 500 шкул йышне кӗмелле. Ҫакӑн пирки республикӑн тӗп хулин влаҫӗсем пӗлтернӗ. Аса илтеретӗп, пӗлтӗрхи ӗҫ пӗтӗмлетӗвӗсем тӑрӑх ҫак сумлӑ списока 11 Шупашкар шкулӗ кӗме пултарнӑ. Патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменсене ачасем мӗнле тытнине тата Раҫҫей пӗлтерӗшлӗ олимпиадӑсенче еплерех хӑйсене кӑтартнине кура шкулсен ӗҫ-хӗлне хакланӑ. Ҫӗршыври чи лайӑх 500 шкул йышне пӗлтӗр Шупашкарти ҫак вӗренӳ заведенийӗсем кӗнӗ. Виҫҫӗмӗш, иккӗмӗш, 44-мӗш тата тӑваттӑмӗш лицейсем, пиллӗкмӗш, пӗрремӗш, тӑваттӑмӗш тата 46-мӗш гимназисем, 61-мӗш, 59-мӗш тата 49-мӗш шкулсем. Унсӑр пуҫне Шупашкарти тӑваттӑмӗш лицейри пӗр класс пӗтӗм йышпах вӗсемпе Раҫҫей мухтанать сборнике кӗме пултарнӑ. Вӗсене вӗрентекен вара ҫӗршыври чи пултаруллӑ 100 учитель йышне лекнӗ. Хулара вӗренӳ тытӑмне ҫӗнетсе улӑштармашкӑн сахал мар вӑй хураҫҫӗ. Пӗлтӗр Шупашкарти 133 вӗренӳ учрежденине тӗпрен юсамашкӑн 133 миллион тенкӗ укҫа хывнӑ. 63 шкулта видеосӑнав тытӑмне вырнаҫтарнӑ. 45-шӗнче столовӑйсене юсанӑ. Вӗсенче халӗ ҫӗнӗ йышши оборудовани пулӑшнипе паха апат пӗҫереҫҫӗ. Тата 16 шкулта стадион юсанӑ. Ҫакна та каласа хӑвармалла, хулари мӗнпур шкула вӗренмелли кӗнекесемпе тӳлевсӗр тивӗҫтернӗ. Ҫапах та тунӑ ҫитӗнӳсемпе Шупашкарсем лӑпланса ларасшӑн мар. Кӑҫал хулари 25 шкул Раҫҫейри чи лайӑх 500 шкул йышне кӗмеллех тесе тӗллев лартнӑ педагогсен коллективӗсен умне. Буккроссинг паянхи саманашӑн ҫӗнӗлӗх мар. Кӗнекесемпе ылмашӑнса килти вулавӑша ҫӗнетме май парать вӑл. Шупашкарти 54-мӗш шкулта ҫавнашкал пуҫару пӗрремӗш хут иртрӗ. Вӗренекенсен хастарлӑхне Мускав хӑнисем те ырларӗҫ. Шупашкарти 54-мӗш шкулта кӗнеке вулакансен йышӗ ӳсессе куҫ кӗрет. 8-мӗш класс хастарӗсем ҫак кунсенче ҫӗнӗ пуҫару йӗркеленӗ. Пӗрремӗш хутра 200 ытла кӗнеке вырнаҫтарнӑ. Унта вырӑс, француз, нимӗҫ сӑмахлӑхӗн пуянлӑхӗ. Хастарсем палӑртнӑ тӑрӑх кунта пурте вырнаҫайман-ха, шкапра тата юлнӑ. Вӗрентекенсем те малашне ҫак акцие хутшӑнма палӑртнӑ. Паллах, ачасен пуҫарулӑхӗ вӑл пирӗншӗн, вӗрентекенсемшӗн питӗ пысӑк ӗҫ. Вӗсен ҫавӑн пек хавхаланса ӗҫлени пире вӑл савӑнтарать анчах. Мускавран килнӗ «Валенках» повестьне кӗнеке авторӗ Сергей Цымбаленко тата ӑна сӑнарлатнӑ Евгений Медведев ӳнерҫӗ ҫамрӑк вулакансемпе тӗл пулчӗҫ. Алӑ пуснӑ парнесемпе вӗсене малашне те ҫитӗнӳсем тума хавхалантарчӗҫ. Ачасем кӗнеке вулас тӗлӗшне хальхи самантра сахалрах вулаҫҫӗ. Тен, ҫакӑн пек акци ирттерни ачасене питӗ интереслӗ, питӗ курӑмлӑ тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен вӗсем ҫак кӗнекесене вуласа пӗр-пӗрне каласа пама пултараҫҫӗ. Ҫак кӗнекесене каялла илсе тепӗр кӗнеке илсе кайса ҫак кӗнекесемпе килте, шкулта ашшӗ-амӑшӗсене, асламӑшӗсене, аслашшӗсене паллаштарма пултараҫҫӗ. Евгений Медведев «Пионер», «Юность», «Наука и религия» журналсенче, «Пионерская правда» хаҫатра вӑй хунӑ. Вӗсене ӳкерчӗксемпе пуянлатнӑ. Вӑл хӑйӗн ӗҫӗсемпе паллаштарас тата ҫак пултарулӑха аталантарас тӗллевпе Шупашкар ҫамрӑкӗсемпе тӗл пулма тӗв тунӑ. Паян паллӑ ҫынсене 5-мӗш лицей ачисем кӗтрӗҫ. Регина Кубайкина, Николай Яковлев, Республика. Сывлӑх енчен хавшакрах пулин те, ыттисем пекех тулли пурнӑҫпа пурӑнма тивӗҫ вӗсем. Шупашкарти 26-мӗш ача садӗнче паян пысӑк уяв иртрӗ. Шӑпӑрлансене чаплӑ парнесемпе савӑнтарчӗҫ. 500 алӑ ырӑ ӗҫ ыркӑмӑллӑх акцине Шупашкар ҫыннисем чылайӑн хутшӑннӑ. Ҫемҫе тетте, пукане, автомашина йӑлтах ачасем валли. Шупашкарти 26-мӗш ача-пӑча сачӗ республикӑри хӑлха япӑх илтекеннисен пӗртен-пӗр ача пахчи шутланать. Ашшӗ-амӑшӗшӗн ҫутҫанталӑк кӳрентернӗ ачасемшӗн чӑн-чӑн ҫӑлӑнӑҫ ку. Опытлӑ педагогсем тӑрӑшнипе пӗчӗккисем пурнӑҫран юлмаҫҫӗ, ыттисемпе калаҫма-хутшӑнма вӗренеҫҫӗ, аталанаҫҫӗ. Халӗ кунта 28 ача хӳтлӗх тупнӑ. 2 ҫултан пуҫласа 7 ҫулчченех ҫӳреҫҫӗ. Кунта ача-пӑча вӑхӑт выляса савӑнса кӑна ирттермест, вӗренет, аталанать. Шӑплӑх тӗнчинче пурӑнакансемпе ӗҫлеме ҫӑмӑл мар. Шел, йывӑр чире пур чухне те сыватма ҫук. Кӗҫӗн тусӗсем шӑплӑхра ҫухалса ан кайччӑр тесен воспитательсен, педагогсен вӗсене ӑнланма, вӗсемпе хутшӑнма пӗлмелле. Ҫак вӑрттӑнлӑха ашшӗ-амӑшне те вӗрентеҫҫӗ. Ача ҫемьере хӑйне пӗччен ан туйтӑр теҫҫӗ вӗсем. Пурнӑҫ ҫулӗн чи малтанхи утӑмне вара шӑпах ача садӗнче тӑваҫҫӗ те шӑпӑрлансем. Вӗрентӳ ӗҫне 13 педагог, пурте квалификациллӗ специалистсем хутшӑнаҫҫӗ. Ҫак ачасем кӑшт сусӑр пулсан та чипер аталанакан ачасенчен нимӗнпе те улшӑнса тӑмаҫҫӗ. Вӗсемпе эпир ҫавӑн пекех ятарласа хатӗрленӗ занятисем ирттеретпӗр, тӗрлӗ мероприятисем ирттеретпӗр. Ҫак ачасемпе театрсене, тӗрлӗ музейсене ҫӳретпӗр. Анчах вот ҫулла иртрӗ пирӗн ирхи зарядка ҫӑлтӑрпа. Ҫав массӑллӑ мероприятинче те хутшӑнтӑмӑр. Ҫак ачасене эпир питӗ юрататпӑр. Ытти ачасенчен, ҫынсенчен пӗр шайра пулччӑр тесе, нимӗнпе те ан юлччӑр тесе питӗ тӑрӑшатпӑр. Ачасем кунта эрнере 5 кун талӑкӗпех пулнине вӗсен пушӑ вӑхӑтне туллин те усӑллӑ йӗркелеме тӑрӑшаҫҫӗ. Ача пахчинче чӑн-чӑн ҫемье ӑшши сисӗнет. Хӑлха илтменнисене вӗрентме ҫӑмӑл мар. Садикре пӗчӗкскерсене калаҫу чӗлхине компьютер пулӑшӑвӗпе вӗрентеҫҫӗ. Компьютер хӑлха япӑх илтекен е пач илтмен ачасене пуплеме тата унӑн пахалӑхне ӳстерме пулӑшать. Педагогсем ҫӗнӗлӗхпе час-часах усӑ кураҫҫӗ. Унӑн пулӑшӑвӗ куҫ кӗрет. Шӑпӑрлансен аталанӑвӗ, тавракурӑмлӑхӗ ӳссех пырать. Ва. Ва. Та. Та. Ыттисенчен нимпе те уйрӑлса тӑмаҫҫӗ вӗсем. Ташлаҫҫӗ, хӑйсем пултарнӑ таран чӗвӗлтетеҫҫӗ. Акӑ маттурскерсем концерт та лартса пачӗҫ. Хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтарчӗҫ, тӗлӗнтерчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев. Сочири Олимпиадӑччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Спортсменсемшӗн ҫеҫ мар, уява хутшӑнакан артистсемшӗн те хӗрӳ тапхӑр халӗ. Калӑпӑр, Раҫҫейри кашни регионтан юрлакансене йыхӑрса пӗр пысӑк хор йӗркелесшӗн. Унта Чӑваш Республикинчен Филипп Лукин ячӗллӗ музыка шкулӗн ҫамрӑк юрӑҫисем те хутшӑнма тивӗҫрӗҫ. Пӗтӗм Раҫҫейри Олимп хорне чи лайӑх сасӑллисем хутшӑнма тивӗҫнӗ. Чӑваш Енри комисси ҫак сумлӑ хор валли Филипп Лукин ячӗллӗ музыка шкулӗнче вӗренекенсене суйласа илнӗ. Кашни регионтан вуншар ача ҫеҫ каймалла пулнӑ. Ҫавӑнпа та Филипп Лукин ячӗллӗ музыка шкулӗнчи Соловушка хорӗнчен чи пултаруллисене суйласа илнӗ. Пурте пӗлеҫҫӗ, Сочинче хӗллехи Олимпиада уҫӑлать. Ҫавӑн пирки пӗр-икӗ сӑмах каласшӑн. Пирӗн шкулти юрлакан ушкӑн ҫав олимпиадӑна уҫмашкӑн тава тивӗҫлӗ пулчӗ. Ҫак япала мана питӗ хавхалантарать, савӑнтарать. Мӗншӗн тесессӗн вӗсен ертӳҫи Александра Николаевна питӗ лайӑх, питӗ ӑста ертӳҫӗ. Кӑрлачӑн саккӑрмӗшӗнче пирӗн яш-кӗрӗм Питӗр хулинчи Мариинский театра кайса килнӗ. Унта вӗсем пин юрӑҫран тӑракан Пӗтӗм Раҫҫейри хора хутшӑннӑ. Ачасене пӗтӗм тӗнчипе паллӑ маэстропа Валерий Гергиевпа ӗҫлеме телей пӳрнӗ. Унта эпӗ ҫӗнӗ юлташсене тупрӑм. Тата Олимпиадӑн хорне хутшӑнни маншӑн питӗ пысӑк тивӗҫ. Питӗр хулинче иртекен репетицине Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин та килсе Раҫҫейри ачасен хорне питӗ пысӑк хак панӑ. Темиҫе кун хушшинче ачасем маэстропа пӗрле Олимпиадӑн юррисене вӗреннӗ. Килшӗн тунсӑхласан вара юратнӑ чӑваш юррисене шӑрантарнӑ. Сочири Олимпиадӑна чаплӑ уҫма валли ачасем «Пусть всегда будет солнце», «Орлята учатся летать» юрӑсене хатӗрленӗ. Анчах спорт уявне хупнӑ чух мӗнле юрӑ шӑрантарасса хальлӗхе пӗлтермесӗр тӑраҫҫӗ. Йӗркелӳҫӗсем пурин валли те кӗтмен парне тӑвасшӑн. Республика кӑларӑм валли Светлана Алекимова, Сергей Рябчиков. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.